datang nan gantuang dari kamari. Ai mungkin tak dapek bahanti izin kalua. Ai basirawa pendek lalai abang kamari. Inilah malu yang kian kurang tidak tahu. Pasti indak pulang dicari di lapiak pulau. Inilah malu yang kian urang batu sangka. Indak pulang dari siko bapak luka. Kawan-kawan, beda bangari, beda asal dari siko. Kok indak bangari, beda barendang. Ai, beda kami, beda asal sama wangko. Ini nama layak, yang kurang di tapi. Rancak ada indak pulang, ada balang. Pasan dari Bang Ari, bapasan kabake Iya, kalau Bang Anci ka dikatokan, dek nyo lah rindu jo Iya sajo ko mah mangko tibo di siko. Kalau indak, baalah mangatokan, tapi tinggal je lah dek Iya agak sanabu. Pasan dari Bang Anci. Lanjut. Bialah kami neda oi malendangkan, oi pusaka batiak bananti oi tabarito, oi umat nak samo nan tanang oi ditajakan, oi kalaku iko neda lah didendangan, dari talari neda maminta lagu, onde parita bawaka dapek ditahan, oi iyo nan redo dah malin mudo manangguang rindu. Email tikam sanabu. Pasan dari Bang Anci, email manikam sanabu. Ai dia jelah budak nanti di pian danau. Ai nan di muko utama mano. Barangka kariang muteda, ai aia danau. Ai sayang ka kanduang bamanti ka dalam. Ambo dari tano lalai dan di mano. Ai jo kawan-kawan manetekkan aia tigo. Ai barabana nan kanduang imek tu pandang. Ai dek anak buah ne dajai tapi kaduo. Sali, dikasih, sali. Asal lai dapek nan kanduang mato mamandang. Labiah baraso manganjuang oi badan punyo. Abang lah mambayar sian urang di danau. Udah indak pulang sali tiada kusa-kusa. Abang lah mambayar sian urang di tapi. Udah indak pulang ado nan balaki ciek lai. Pasan dari Haji Sek, dipapanjang lagu nan iko, batanyo saketek dulu ka bakeh Mak Etek, bagurau tanyo maulang, apo kirangan nan tajadi Mak Etek, sabab ka baa itu lagu pulo kami mancaliak agak lain, corak malam kini. Lanjut. Sabanta dulu, Jun. Kok itu, itu iyo tu, Jun. Baa tu kok itu nan biasonyo. Kalau Yanti Singkarak nan barendang, patuik pitih tak ka laku dek Mak Etek ko. Tapi tak ado Yanti Singkarak. Caliaklah, bantuak baa lo dipikia dek, bantuak urang sudah kamalangan lai juo lo, Pak. Baa Mak Etek nak dapat pasumangnyo, dengan badendang makan sajo malam tu. Kok cubo ado yayang mamak di siko, mungkin lai semangat mamak ampek limo. Tinggi nan mayang, diam pulang di tapi, udah kok indak pulang, dapat laki ciek lai. Tinggi nan mayang, diam pulang di tapi, udah kok indak pulang, tapi lalu depan. Sabanta dulu. Ya, pasan dari Datuak Rayang bapasan ka bakeh Lia. Ya, nak jaleh bana dek Lia siang bahari tarang babulan. Kalau dunsanak awak nan duduak di muko ko nan sabana sarunai Minang, tolong sangkuikan di ujuang pantun. Ya, naiak. Dek lah lamo dek mamak indak basuo, malam kini dek mamak ka lai datang. Di dalam hati sarunai nan bakaibo, ai dulu baduo dek dah kini lah surang. Tinggi lah malayang, titian urang di danau. Layang indak pulang dicari di lapiak gurau. Tinggi lah malayang, titian urang di tapi. Udah indak pulang dari siko ka panti. Malam ini mau bini kito bagurau. Ai di jalan nan bana bahari sampai. Kalau lah. Bang Arif. Dari Bang Ari, nan sudah dipapanjang lagu tadi ko. Dari Bang Ari, sairing jalannyo Bang Haji, nan sudah dipapanjang lagu tadi ko, bapasan ka bakeh Lia. Ya, saketek pasan ka bakeh Lia. Baok-baok ajo lah Pak Waka di ujuang pantun, ya. Sabab ka baa dek itu, nak sanang bana ati baliau samalam ko. Lanjut. Dangakan gurau, gurau sampai salasai. Dari Talawi Pak Waka lai datang. Ai mintak sisumik Pak Waka dak tigo lanai. Ai lunjak ka jimek, ka jimek pai barendang. Denai mancaliak barang ka kini malengah. Ai di siko ati dalam silang ko kaibo. Mancaliak kanduang dedak oi kanduang kasah. Ai iman nan tajadai tanah iman.